Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kawan-kawan, basuo kito baliak di video terbaru dari kami, channel BF. Tarimo kasih alah mangklik video kami ko, tapi sabalum manonton, tolong diklik dulu tombol subscribe dan like-nyo. Yo, sanak, salamaik manonton. Enjoy! Lah siang ari. Jam lah jam tangah ari lo ari. Dinas limo. Iyo, malah tangah ari ari. Makan alun, paruik lah litak. Amak di ma lah ko. Oi, mana kunci Honda tadi ko? Dinas lagi, bro. Asia. 3 weeks later. Ma lah preman tak nampak. Rambutan tak lah babuah. 20 minutes later. Lalu je dah. Kama, eh, kan? Siko. Numpang-numpang lalu, ba, ko. Eh, kau ka situ dah. Ka situ mah. Sampai etek dah. Nampak kau sia duduak siko? Apo dah? Baco. Man, 313 dah mah. Alah jaleh sakadang-kadang ko bamerek, ha? Ndak tahu. Tiok nan lewat siko, mesti bayar dulu. Ma pitih ko? Pitih ado dah. Eh, percuma sajo awak jadi preman gadang ko ndak ka mambayia. Alun marokok lah ko, lah jam bara ari ko, ha? Satangah ari ko, ha? Ye dah. Lai ado dah. Tapi iko yang ado yo dah. Bos, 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 bos. Maso preman gadang 1.000 bagiah ko, ah? Iyo, baa lai dah. Itu yang ado pitih dah. 1.000 preman gadang bagiahnyo, apo ka dapek pitih 1.000 ko? 1.000 agiah ni pitihnyo. Untuak biaya tato den ko se, ah. Indak sadang dek pitih 1.000 ko dah. Aco baco tato den sabalah ko den ko. Tato sabalah kida dah? Ha. Ko nak paliang maha pokok ko. Ha. Maha pokok ko tato ko. Onde. Ha. Kida je dah. Ha, ko tato ular gadang nang ko. Onde. Iyo mah dah, bakelok-kelok ular gadangnyo mah dah. Ha. Tato jam. Ko jam taun bara ko dah? Jam taun bara, alun ado lai Japang ko lah, ado tato ko. Nah, paliang dak kalau gadiang ko tato di pungguang ko. Onde, batu mah dah. Ko 1.000 bagiah. Ah, tu pitih tu dalam saku tu. Dah ado dah. Tu pitih tu. Kalua, kalua pitih. Iko untuak apo mah dah? Tu pitih tu, tu pitih tu, kalua pitih. Dah, ko untuak maiduik api dah. Ko masalah lu marokok bang lah ko. Ah, untuak iduik api lah dah. Urang lewat siko perai sajo, urang lewat siko masuak bisa. Kama lah datang muko preman gadang ko. Malu dah. Dah malu dah. Jan dah. Kalau ambo nak ka Malaysia tu, Pak. Dah, dah, jan dah, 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 jan dah. Ko pitih ko, ha? Dah, dah. Kalau pitih. Dah, dah, jan dah. Karisiak mah. Iyo. Udah aku nunggu karisiak ko di ma? Mancalok pisang aja ko. Etek awak manyuruah maambiak dong karisiak ko dah. Untuak iduik api di rumahnyo dah. Karisiak, ha? Iyo dah. Dah urang kecek tadi. Ko dong karisiak dah. Itu se nan ndak sabuik ko dah nyo. 1.000 apo nak ka dapek 1.000 ko, ko, ha? Pambali dawek tato den se lah abih pitih 1.000 ko, ha. Dubaleh dah, itu ado pitih dah. Dah buliah lewat dah. Eh, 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 sudah, sudah. Sudah dah, makasih dah. Dak bamo, dak pokok preman gini gumpa. Tibo tukang jaguang ko. Ah, jaguang tigo lah. Yo Da. Lah, lai. Yo Da. Makasih ya. Yo Da. Raso lo kalau ladang jaguang yo. Jaguang perai. Eh. Ndak kalah-kalah juo surang lai mah. Pitih sayuik jaguang lah perai. Pitih 4 ribu. Rokok tak ado. Tu jo Honda lah nyo lalu. Baa ka maambek awak ka tumbeh Honda tu pun. Tu jo Honda lalu lah. Ha, ko lah lewat surang lai. Mangsa. Surang lai pitih di paja tadi. Hak, dak manyapo lalu tu mah. Dah. Ha? Lalu dah. Numpang-numpang lalu se mah. Padahal nak makan jaguang apak dah ko. Iyo, bagilah. Iko sampai minta dah mah. Kama mah? Ka lapau dah. Tak tinggal rokok lah. Dak ado dah. Hei, dak ado baa ko? Suruah dek gaek tadi bali rokok dah. Ah, kan bali rokok tu, bali rokok tu. Iyo, pitih gaek dah, beko kanai berang awak di rumah dah. Dak ado dah. Ah, ko rokok ko ah? Rokok awak dah. Ha, rokok mah? Rokok awaknyo dah. Ha, ha. Ah. Ado dak rokok cang ni? Ah, rokok sudah di dah. Ah, ko dah. Ko dak ado? Api dah. Salai dah. Nak, Mang? Di gawang dah. Salai dah. Oh, iyolah, api dak ado. Oh, sudah dapek onda kan di salai dang. Lah buliah lalu dah. Lu kama? Ka lapau dah. Pitih ma? Dak ado dah, dah. Rokok kan alah tu dah. Minum dulu dah, rokok alah, Pak. Minum ah, jaguang alah, Pak. Beko kalau lai lah kamari wak lalu wak bali dah. Dah buliah lalu dah? Apo lai? Iyo dah. Lalu deh. Ko 313 dah. Panjang tu nampok je jaguang ko lai ko. A few inches later. Keras ni preman. Cak den keceng ka mamak den ni. Mamak den lai karajo di bediang gitu. Ayolah, pek mamak den je lu. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Kan. Ha, apo kaba, Kan? Ado dah, Mak. Kaba mangko pucek gini, yo? Itulah, Mak. Ha, baru? Den tadi basobok preman. Ha, di ma? Di bawah tampek rumah etek, Mak. Ah, Mak. Ha, tu, manganyo? Nyo peras den, Mak. Nyo peras? Iyo. Alah, alai tahu namonyo? Di jadonyo tu pareman merek, Mak. Oh, iyo, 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 itu, iyo. Lai tahu, Mak? Lai tahu, tahu, Mak. Tahu, Mak, dah. Ndak narimo den, Mak, nyo peras den. Ah, batanang lah kamanakan tu. Iyo. Mamak sadang karajo mamak sabanta tu deh. Adi, Mak. Bantu, Mak. Paja, paja mamak manuruik tu, Mak. Payo, den payo se, Mak, bantuak sia rumah di ma, mamak den ndak tahu tu, Mak. Ah, di mamak tahu nah. Iyo, tapaso pai ka urang kamanakan. Iyo, iyo, iyo. Jadi tantu masalah beko, kok salahnyo beko yo. Paja mamak majuahnyo. Jadi, Mak. Jadi, nyo preman yo, Mak, eh. Alah minum kamanakan deh. Anu, Mak. Tu ado aia lah nembe, Mak. Kan. Minum lah. Ko aia ka basuah, Mak, suruah minum, Mak. Iyo, itu nan ado mamak aianyo kan. Bah, tu Mak ka bae. Bangih lo, Mak, ka den namo lah. Indak bangih mamak deh. Iyo, kamanakan lah nyo peras dek preman ka mamak jo bakaduan, aia minum ka mamak jo bakaduan. Ka mati lah mamak nyo minum salah aia tu dek kamanakan tu. Ayolah, Mak. Kasihlah, Mak. Tunggu Mak sudah karajo. Jadi, yo tunggu mamak sabanta, beko awak turuik je ko. Ayolah, Mak. Jadi. Duduak dari situ, Mak. Duduak lah kamanakan tu. 6.5 hours later. Karajo den lah. Kamanakan nyo peras-peras dek urang, yo dak lamak dah tu deh. Ah, iyo, Mak. Lah, awak turuik preman tu lah, nan meras ka kamanakan tadi tu. Iyolah, Mak. Capek lah, capek, Mak. Oh, ndak, dek kamanakan. Iyo, Mak. Turuik, Mamak. Lah, Mak. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Lah, Mamak, turuik. Ai, iko lah karajo jadi preman gadang lah manyasah-nyasah tibo di rumah. Kok di lua ado preman ciek lah. Ah, sabun salek lah dolenyo. Alah, iko salah pakai lah. Ah, ko rumahnyo, Nya. Hah? Wah, ko rumahnyo preman tu, Nya. Masuak ka dalam lu, ah. Oi. Mati lah Honda, tagak Honda siko. Awak turuik nyo ka dalam. Ko rumah, Mak? Ko rumahnyo, Mak. Indak takut, Mak? Ndak, ndak ado takut. Indak, Mak. Ko mamak tibo. Dak pakai jo, dah nyo takuik dek mamak nyo. Ayolah. Ah, tu nyo tu ah. Nyo sadang manyasah tu ah. Dak pareman nyo. Oh iyo, Mamak. Kecek den kok iyo bagak bana mah kawan preman tadi ko mah. Iduik, dak deh, panakuik di bini, Mamak. Iyo, inyo panakuik di bini nah. Tu ah, dak nampak dek kamanakan tu ah. Tu kolor bininyo nan sadang disasahnyo tu ah. Iyo, Mamak. Wah, tu ah, nyo takuik di bininyo nah. Ah, itu nyo nah. Padialah Mamak manuruiknyo kin kok. Eh, lah manyasah kolor bini awak deh. Aduh, kok, Mak? Ang meres kamanakan den di jalan tadi. Mintak elok-elok sajo, Mak. Yo bana mintak elok-elok. Iyo, 1.000 lah nyo agiah, Mak. Pamalisan naik lah nyo, Mak. Barapo ang agiah, Ding? Iyo, 1.000, Mak. Iyo, 1.000 nyo ado lah, dulu jo urang.